Mudukundire tuce mu majambo avunaguye tugaragaza umunezero. Ahandi naho imigambi nk'uko mwagiye murayumva, amakomine atandukanye, indongo zitandukanye z'amakomine ari ba musitanteri bagiye barayivuga itandukanye, tuba turakora mu ntumbero yo gushitsa imbonera leta mvyeyi, leta nkozi, mwabo twifuza ko mu mwaka wa 2040 kizoba ari igihugu cifashe. No muri kino civugo c'urumuri murabona neza ko nyiri yavuze neza ati: "Mu runani rw'Abarundi tugende turaba Uburundi bwifashe muri 2040." Natwe twavuze tuti: mu runani rw'Abanyarumonge n'amakomine yose yigize, mbere yo gushika ku nyumba kumi, turiko tugenda turaba Uburundi bwifashe mu mwaka wa 2040. Mu migambi abasaneri batandukanye bagiye aravuga, niyo nagomba nuwirireko gatoya mu kica ku ncamake, nuko twafashe iya mbere mu ntara ya Rumonge, imbono ya leta mvyeyi, leta nkozi, tuyigira iyacu. Turi kumwe n'indongozi mu bisata bitandukanye, twagize inama zitandukanye kugira ngo ubutumwa tubugire ubwacu, hama tubushikane ku mitumba itandukanye. Aha rero twotondagura bikeya twashize imbere, kuko ntitwoshobora kuvuga byose, kuko ibindi byose baramvuza saneri. Hariho na raporo turiko turegeranya guca tubashikiriza uyu munsi canke ejo, muzoshobora kwerekana imigambi yose komine kw'ikomine iriko irakorwa ngaha mu ntara ya Rumonge. Mu gisata c'uburimyi twaravuze tuti: amatongo ya leta yose abasaneri twarayegeranije, tuja tuhamagarira imvukira na diaspora n'abandi bose ko boza baka ufise umugambi akeneye gukora wo kurima aze bamuha harima, nta gukota, ni ukurima, bamuhe yirimire, akore n'indi migambi y'iterambere. Mu gisata c'ingenzi, musane yabivuze, twararondeye aba partenaires batandukanye. Aba mbere twasinye n'amasezerano nk'uko kwezi kwa mbere guca batangura. Musane yabivuze, sitabigarukako, kugira ngo nyene icubahiro ko yama arivumera ati: intara ya Rumonge yoshobora, hamwe yoteza imbere igisata ca tourisme, ca tourisme, kuba ikigega c'Uburundi. Rero twabifashe ubwa mbere, mwumvise musane yabidondaguye, na raporo tuza kubashikiriza, muzobishikana uko twayikoze. Kandi ugashimira no mu by'umukuru w'igihugu amazu barabazo ba parti tuko turakorana n'abandi, tuko turabarondera, tuza tubamenyesha tumaze kuronka. Ubwo yico bavuze ati: babura amatari mwese murondera partenaire kugira ngo ibikorwa bigende neza. Cya kabiri, twarabandanije turondera diaspora, nabo nyene vuba baraza gukora imigambi y'iterambere, cyane cyane y'amahinguriro. Turavuganye ngo twemeye arasanzwe arongoye ishami rya diaspora Rumonge, avuka ngaha mu Mitono, ni mu gisagara, ni muri zone Rumonge. Vuba mu kwezi kwa mbere arashika nawe nyene kuguza kone izora zishika ko amadevize kugira ngo imigambi y'iterambere ibandanye. Bamenyeshe kandi yuko muri iyo mbono nyene, muri iyo imbono ya leta mvyeyi, leta nkozi, twagomba tubibutse gatoya ingorane nyamukuru turiko turabura mu ntara ya Rumonge. Iya mbere, nk'uko mwayibonye, ni aya mabarabara. Tugasaba abariko bakurikirana cyangwa gukora iri barabara RN3. Murabona urugendo umuntu aragenda isaha n'inusu, asigaye agenda amasaha 3 canke anarenga. Ni bituma umugambi, bituma ubuzima bw'abenegihugu butoroha. Kandi akaba n'amabarabara aduga mu makomine. Turashima ubushikiranganji bw'inyubako baje kugira ati badufashe gatoya, mugabo twifuza ko amabarabara yokomera, yaba yaduga muri komine Burambi, Buyengero, yaduga muri kuva mukuru wa Muhutira, Bugarama n'ahandi. Tukifuza kandi ko mudushigikira muri ivyo bikorwa bitandukanye, kuko ivyo navyo iyo turiko turavugana na diaspora canke n'imvukira kugira ngo barime muri iyo mitumba bumva tuko turavuga, baravuga bati: "None tuzoshikana bangeri gute? None tuzobishora gute?" Aya mabarabara rero ashika ku makumba mikuru, mudushigikire muyashikane imbere kugira ngo nayo akomere.